Sa mga panginot na istorya, duwang pulis sa Uwas Albay, gadan kan pagbabadilon, sospek tulos na nadakop. Lalaki irido kan tagaon kan sa dirimansa ng tugang sa Camarines Norte. Estudyante sa Camarines Sur, arestado sa drug bypass operation. Paganda para sa Camarines Norte leg kan Ako Bicol Cup, nagsikad na. Asin, pilgrim image kang Santo Niño de Cebu, naglilibot sa Albay. Maray na hapon, Lunes, Hulyo 10, taong 2023. Uni na ang mga baretang Tatak Bicol. Madadaugman ang mga baretang ini sa 88.7 Radyo Oragon Catanduanes, asin 90.7 Radyo Oragon Legazpi. Duwang pulis sa Uwas Albay, gadan kan pagbabadilon mantang nagpapatrolya. Sospek, tulos na nadakop kang otoridad. Uya ang report. Dai na nakaabot pang buhay sa ospital ang duwang aktibong miyembro kang Uwas Municipal Police Station na sinda Police Chief Master Sergeant Joseph Ostonal, 43 anyos, asin si Police Corporal Jeffrey Referesa, 35 anyos, matapos na pagbabadilon kang duwang armadong persona, poko mas o menos alas 11:49 kasubanggi, sampang mismo kang St. Michael de Arcangel Parish, sa Barangay Ilaur Sur, Uwas Albay. Sa impormasyon, mantang nagpapatrolya sa nasambit na lugar ang mga biktima, sinitar kang mga ini ang duwang suspetsyado na lunad ning sarong motorsiklo, alagad basang na sanang pinagbabadil ang mga biktima. Matapos ang pambabadil, marikasubot na duminulag ang duwang suspetsyado, alagad tulos mananadakop sa ginibong hot pursuit operation kan pinagsarong pwersa kang Uwas MPS, Pulanggi MPS, asin iba pang otoridad kung saan na-corner ang mga ini sa ipiglatag na checkpoint sa sentro poblasyon Barangay Basud, Pulanggi, Albay. Binisto ang duwang sospek na sinda Richard Bonaobra, 35 anyos, asin ang nag-awol subot na dating miyembro kang 65th Infantry Battalion, 9th ID sa Marawi City, na si Fernan Regala Hardenel, 37 anyos na parehong residente kang Zone 2, Barangay Santiago, Old Nabua, Camarines Sur. Na-recover sa mga sospechado ang sarong kalibre 45 badil. Napag-araman man na nawawara ang service firearms ni PCMS Ostonal na dating close in security ni Kongresista Joey Salceda. Nagpaabot naman ng pakikidumamay ang pamayukang Police Regional Office Bicol na si Police Brigadier General Westremundo Ubingke sa nabayang pamilya kang sa indang mga pag-iriba. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal. Lalaki irido matapos na tagaon kan sa dirimansa ng tugang sa Camarines Norte. Sospek, voluntaryong pigsuko kang pamilya. Detalye sa report ni May Arango. Voluntaryong isinuko kan pamilya si alias Ian, 28 anyos. Ang sospek sa pananaga sa sadiriman sa nakaining tugang na si alias Aye, 39 anyos. Magtugang sa inaan duwa na parehong residente kang Purok 8 Barangay Dakulang Bolo, San Lorenzo Ruiz, Camarines Norte. Sigun sa otoridad, Hulyo 7 ning pagkahapon kan makaresibe ang sa indang opisina ning report manungod sa nangyaring pananaga. Hulyo 8 namang kang isuko kan pamilya ang sospek. Base sa investigasyon, parehong nasa impluensya nin ang biktima asin sospek. Asin susog sa istorya kan ina nag-ugat ang pananaga sa diskusyon kan magtugang. Parang nagkapikunan lang daw, sabi ng nanay, kasi narinig na nga nung ina dun sa bahay nila, dun sa bakuran nila, nagkaroon ng parang hindi pagkakaunawaan. Una, okay pa naman daw nung una kasi nga nagiinuman. Habang tumatagal, medyo lumalalim na yung epekto ng alak. Doon na nagsimula na na sila, sigawan hanggang sa nagkapikunan na, dumating na sa punto na may ganito na ang pangyayari. Matapos ang insidente, tulos na duminulag ang sospek. Alagad voluntaryo man sa nang pigsuko kang pamilya sa opisyalis kan barangay. Dangang pig-turnover kan opisyalis kan barangay ang sospek sa pulisya. Na palibasa, magkadugo, magkapatid sa ina, ay parang wala na rin silang planong i-file ang case at mag-execute na lang sila ng affidavit of disinterestedness. Ay yung affidavit pong yun na yung nagpapatunay na sila ay hindi na interesadong mag-file ng kaso doon sa nasabing suspect. Kasi ang mangyayari sana noon, di ba pwede nating i-inquest. Ang problema, nung tinatanong na namin yung pamilya, yung magulang, yung kapatid, parang ayaw na nilang mag-file ng case.
Nagpaparahay na ang biktima sa Camarines Norte Provincial Hospital na daima nagsapo ning seryosong tinagaan. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango. Magayon na panahon, lauman ngunya na simana. Uya ang report. Sa pinakahuring datos kang Department of Health Bicol, nanginginot ang abo sa ipon sa mga kamatayan na pigpapakonsulta sa mga nakataltag na health workers sa manlain-lain na evacuation center sa probinsya. Apwera sa maluyang sanitasyon, posibleng magkausaman daning abo sa ipon ang paborobagong kamugtakang kampanahon. Sigun sa Pag-asa, kumpara ka mga nakaaging aldaw, ngunya na bilog na simana, bako na gayong mainit ang kamugtakang kampanahon, alagad lauman ang pag-uuran, pagkikilat, asin pagdagoldol tuyong banggi, na epekto pa maliwat kang habagat. Lalo na didiyo sa bandang hapon o banggi. So, mag-iingat na lang kita pa sa dara ka na yung hazard kan mga thunderstorms sa araw kan makusog na pag-uran din yung mga pagkikilat. Ang tricycle driver na si Tatay Alan, bako na da todo sa pagpapasada. Pigturutan niya muna da ang panahon antes magbiyahe. Sining kung labi ang pag-uran, asin labi man ang init. Mas pipiliun niya na sa nada magtinir muna sa harong. Mas maray na da kaya ang nagtataga-ingat. Parang, pangalo pag, dahil kami para, ang sa kuya, pag mararik ako, mga doon, pangalo lang. Sa tala kang Pag-asa, 32 grado sentigrado ang temperaturang namamatean ngunya na aldaw. Mantang 33 grado sentigrado naman ang heat index sa bilog na probinsya. Dugang pa ni Samudyo, in kaso na magkusog ang habagat, posible man na may mabilog na low pressure area o LPA. Pero yan nga, may mga cloud cluster review sa mga eastern part kang Mindanao. Then yung mga models, may pinapayag na posible may mabilog na na low pressure area. Pero dahil man nahihiling na magiging bagyo. Sa presente, wara man na pigbabantayan na raot na panahon ng Pag-asa sa luwas asin laog kang Philippine Area of Responsibility o PAR. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal. Pilgrim image ni Santo Niño de Cebu, naglilibot ngunyan sa Albay. Detalye sa report ni Carmelo Balya. Naging makulor ang pagsabat kan mga Bakakayano sa pilgrim image ni Santo Niño de Cebu kasubagong aga sa Santa Rosa de Lima Parish Church sa Bakakay, Albay. Saro sa mga amay na nag-abang is sinanay Corazon na 30 taon ng deboto kan nasabing santo. Istorya niya, kadakol ng biyaya ni pigtao sa iya ni Santo Niño. Kaya daing niyo pwedeng palampason ang pagkakataon na inian mahiling nin personal asin makapagpasalamat. Magian po sa pagbuhay kung ikapermi nag-aarang sa mahal na Diyos ki magadagahagad ka kang sa imong mga pangarap sa buhay, maging matuninong ang pamilya. Sa kasalukuyan po, sa kuya man po yan na mamatian mo niyan. Pigpapasalamat naman ni Tatay Godofredo, lay co-chair kanasabing simbahan na napilian sa indang parokya na mabisita asin paramienta sa pagdagusan kan imahe na madurar sundo sa aga. So dakulaon na pasasalamat mi na nagdigdio si Santo Niño sa satuyang parokya, sa parokya na Santa Rosa de Lima, asin namatian mi ang kagianan kan samuyang buot, lalong-lalo na digdio po sa samuyang parokya, nakadakol po digdio ang devotees kan Santo Niño. Hulyo 2 kan mag-abot sa Albay ang pilgrim image ni Santo Niño de Cebu. Saro sa mga obheto kan pagbisita, iyon mapakusog pa ang pagtubod kan mga Albayano kay Santo Niño. Urog na ngunya na may pigkakaatubang na kalamidad ang probinsya, darakan pag-aalboroto kan Bulkan Mayon. Siring man na maipabisto pa ining imahe sa mga taga-Albay. Sigun sa presidente kan Cofradia del Santo Niño de Cebu, Diocese kan Legazpi, Naga asin Sorsogon ang nakatalaan panindang bisitahon. Introduce namin itong devotion na ito, ang proper way to devotion, ang proper way na sa pagdebuti kang Senior Santo Niño. At saka nagbigay din kami ng kaunting catechesis about the image of Senior Santo Niño. Kasi sa ngayon, ang daming klaseng Santo Niño. Pero mayroon lang talagang approved na images ng Santo Niño sa 4 na bayan. Then, ang official image natin dito sa Pilipinas, itong Santo Niño de Cebu. So yun, isa din yan, ituturo namin, i-share namin doon sa mga devotee.
Sa ngunyan, pang-pitong parokya ng Santa Rosa de Lima na binisita kan imahe, puon kan mag-abot ini sa Albay. Mahiling ang Pilgrim Image sa Santo Niño de Cebu, sundo Hulyo 18. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balya. Estudyante sa Camarines Sur, arestado sa drug bypass operation. Asin, paganda para sa Ako Bicol Cup Camarines Norte Leg, nagsikad na. Yan na sinibapang bareta sa samuyang pagbabalik. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Sa ibong ka nagpapadagos na pandemya, daima nag-uuntok sa pagriparo, ang satuyang satiring partido, ang Ako Bicol Party List, yaon pirmi sa pagpadakat kan mga kasaraditan, sa tabang kan manto ni ina, ano man na panahon, hain ka man sa Kabikulan. Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Peña Francia! Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. Estudyante sa Camarines Sur, arestado sa bypass operation. Pinalang na daw ning marijuana na recover. Detalye sa report ni May Arango. Karsel ang bagsak kan 18 anyos na si Jalen Solis E. Abilon kan Zone 1, Barangay San Antonio, Bombon, Camarines Sur. Matapos na magpositibo sa bypass operation kang otoridad. Pasado alas 10:25 nimbanggi kan Hulyo 8. Naipigkasar sa Zone 8, Barangay Santa Lucia, parehong Banwaan. Sigun kay Police Captain Monica San Juan, officer in charge kan Magaraw Municipal Station, nakumpiskar sa posisyon kan sospek ang mga alang na dahon ni marijuana na pigkakarkulong nagkakantidad 960 pesos. Asin sarong 500 pesos na ginamit bilang bypass money. Sa bata na inganyo, hikayat, sabi niya, hindi po masyadong nagsasalita yung ating subject. Pinahimutikan man ni San Juan na mayo man na naging pahayag sa indaan sospek dapit sa issue na na-frame up sa naman ini. Suhay sa subot nagraralakop sa social media. Base man sa record kang hepatura, si Solis na ang pinakahuben nindang nadakop na naimbwelto sa illegal na droga. Ating mga kabataan, huwag na po mag-explore kung ito is part ng kanilang pag-explore or naiinganyo ng kanilang mga nakakasalamuha. Or dahil po sa pera, huwag na pong magpadala sa ganitong tukso kasi hindi po maganda ang idudulot nito sa kanila. So, sa mga magulang din po, ang ating mga kabataan, ang pinapaalalahanan ko po na bantayan po nila ng mabuti ang kanilang mga
Sa presente, nasa kustudiya pa kan Magaraw Municipal Station ang suspect para sa magkakanigong disposisyon. As imposibleng maaatubang sa kasong pagbalgar sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango. Screening asin orientasyon kan mga player para sa Camarines Norte Leg kan Aku Bicol Cup. Nagsikad na. Uyang report. Huli sa sport na basketball, natauwaning oportunidad ang 28 anyos na si Ian EJ Abanto kanlabo Camarines Norte. Nakakawat na siya sa Metro Manila. Asingo niya napapaabot na bulan. Saro sa marepresenta kang labo sa papaabot na Aku Bicol Cup Camarines Norte Leg. Noong bata pa kasi po ako talagang sport-minded ako talaga, sir. Nakailigan ko talaga lahat. Ball games, kung other sport, iba-iba. Tapos basketball, nag-focus ako. Tapos naging coach ako sa Maynila, strength conditioning coach. Kaya yun, nahiligan ko siya. Ugma man ang sendang head coach na si Mel Del Rosario. Sabi niya, dakulang bagay nanggad na maipahiling ang tibay kan mga taga Camarines Norte sa kawat na basketball. Nahiling niya man kaya ang potensyal kan mga ini na makisabayan sa iba-ibang probinsya sa Bicol. Kung saan magkakaroon ng exposure, magandang exposure ng mga bata at magkakaroon sila ng pagkakataon na maipakita hindi lang sa buong Bicol yung kanilang talento, hindi maipakita na rin sa buong bansa natin na tayong mga Bicolano ay talagang talented pagdating sa sports ng basketball. Puspusan naman ang training kang Team Basod bilang paganda naman sa papaabot na liga. Aminado ang coach na si Rederick Quiñones, dai magiging madali ang saindang pag-aagihan. Urug pang nahiling niyaman na matitibay ang mga player sa ibang banwaan. Alagad gigibuon subot ninda ang gabos, ngani maging angat sa kompetisyon. Sa all towns na magpa-participate sa Aku Bicol dito sa Cam Norte. Good luck sa ating lahat. Ipakita ang galing ng mga taga Cam Norte. Sigun sa organizing committee kan Aku Bicol Cup, ugmasinda sa mainit na pag-ako kan mga taga Camarines Norte sa liga, maging ang aktibong partisipasyon kan mga coaches as in players. Laom ninda na magiging matarayong po ang liga sa Camarines Norte. Siring kang duwang nainot na probinsya, an Albay as in Camarines Sur. Unang-una, syempre, gusto natin ma-maintain yung level of competitiveness sa ating palaro, which is nangyari sa Albay and then Camsor. Syempre, yun yung unang ini-expect natin dito sa Aku Bicol Cup Cam Norte Leg. Syempre, pag maganda yung laban, ay maganda yung competitiveness, mas madaming manonood. Which is, yung pinaka-main goal natin is matulungan din yung mga players natin mabigyan ng break. Magigirumduman, Hunyo 30 kang matapos ang Aku Bicol Cup sa probinsya kang Camarines Sur, kung sa Banwan kang Kamaligan ang nakasungkit kang kampyonato. Asin sa papaabot naman na Hulyo 29, target na po na naman kang Aku Bicol Cup sa probinsya kang Camarines Norte. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal. Pasyaran sa Banwan Candaraga, patok huli sa relaxing vibe. Bisitahon tayan sa istorya ni Carmelo Balya. Are you looking for a place to relax and unwind? Perfect ining bagong pasyaran sa Daraga Albay na sa kuyang nadumanan. Madya asin libuton ta ining bagong destinasyon na swakman for perspiration. Abril ngunya na taon kan buksan sa publiko ining pasyaran. Inapod ining 9 Rock Garden. 2,509 square meters ang hiwas kan lugar. Sulit nanggad ang pamamasyar. Hulit ta apwer sa preskong kapalibutan, may pigtatampok mandigding man iba-ibang koleksyonin mga gapo, arugan volcanic rocks, crystal stone na hali sa nagrasay na kuweba, sea corals asin iba pa. May mga antigo mandigding kagamitan na koleksyon kan tag sa diring si Nathaniel Alcera. Sigun sa iya, inapod din da ining 9 Rock Garden, hulit ta swerte na pigtatao sa inda ka numero 9. Asin kan akin indang amin na maaram sa kinaban na si Peter na anmawot sa bihon, rock o gapo. Ang theme na gusto mi digdi yung mailing is gabos na gari artwork or rustic theme made of wood, stone, and metal. Antes mahilingan gayon kan pasyaran,
You better be ready. Hulita may pirang metro man natuto ka doon. Rustic ang tema kan lugar, perfect man syempre pang groovy o kaya naman pang selfie. Asin ang pinaka-exciting sa Gabos, ang giant hammock na sa kuya man na pinurbaran. Apwera sa relaxing na tambayan sa laog kang pasyaran na ini, saro ini sa pigdadayo asa inday nang pigpapalampas kan mga turista. Swak ang lugar pang pamilya, pang barkada, no need magbalon. May bababakal man kaya digding mga pagkakan asin inumon. Every time you come here, ang gusto mong ma-experience ka mga tao is at least na e-energize ka mo. Or kung may mga gabat man ka mo sa buhay, nahi-heal ka mo. So yan. Sa ngunyan, abuton pa sa nasa 30% na haman ang pasyaran. Alagad kadakol pada digding dapat pakaabangan. Look at the place, you would see a very good view of Mayon, and then Daraga, and then Albay. So, makakaigwa ka digdi. Very, very strategic ang place kasi igwa kang very 360-degree view of Albay, Daraga, mahiling mo sa simbahan kang Daraga digdi, and then a good view of Mayon Volcano. Sa mga maawot magbisita magpasiring sa nasa Barangay Tagas, Lunes sundo Domingo, pon alas 7 nin aga hasta alas 6 nin banggi, bukas ang pasyaran. Sa kantidad na 20 pesos, syerto kung mababasog ka sa kaugmahan. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Carmelo Balia. Asin yan ang katripunan kan mga istoryang Tatak Bicol. Ako si Nomer Corporal. Salamat!